ជួយសួរប្រិយមិត្តអ្នកពីកម្មវិធីពេទ្យយើងចាស់មិនថាតែប្រព័ន្ធបងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាការ live ហើយលោកនឹងជំរាបតកតងជាមួយនឹងប្រធានបទថ្ងៃនេះតែម្ដងចាជំរាបសួរបាទជំរាបសួរសារជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទជាមន្ត្រីសេនហុយជាវិជ្ជមិត្តឯកទេសឯកទេសវាកាត់ប្រព័ន្ធទឹកនោមនៅមន្ទីរសម្រាប់ព្យាបាលអន្តរាគមន៍នេះហើយនេះខ្ញុំមានប្រធានបទមួយទៀតដែរតកតងទៅនឹងពងស្វះតដាថ្ងៃនេះគឺយើងប្រធានបទថ្មីមួយទៀតគឺតកតងទៅនឹងការរមូលពងស្វះអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមចូល តែម្ដងទៅការរមូលពងស្វះហ្នឹងនិយមន័យរបស់វាគឺគ្រាប់ពងស្វះរបស់យើងគឺវានៅអញ្ចឹងហើយវាមានសរសៃឈាមមានអីមកខាងលើអញ្ចឹងអញ្ចឹងគឺវារមូលបែបហ្នឹងគឺវារមូលតែម្ដងសរសៃឈាមដែលមកចិញ្ចឹមគ្រាប់ពងស្វះយើងឬក៏សរសៃឈាមវ៉ែនដែលដឹកឈាមទៅវិញហ្នឹងគឺអត់បានទេអញ្ចឹងជំងឺនេះយើងនិយាយទៅគឺជាករណីបន្ទាន់របស់យើងរកឃើញ វះកាត់បន្ទាន់ដើម្បីថែរក្សាពងស្វះរបស់យើងហ្នឹងកុំឲ្យខូចបាទចែករំលែកចំណុចនេះអញ្ចឹងអញ្ចឹងអ្នកជំងឺគាត់នឹងទទួលបាននៅរោគសញ្ញាអ្វីដែរខ្លះដែរបាទជាក់ស្ដែងវាជាជំងឺយើងគ្រាន់តែលើថាជំងឺបន្ទាន់អញ្ចឹងរោគសញ្ញារបស់វាប្រកាសជាចាប់ដើមឈឺឈឺទៅអាចឈឺមកខាងឈឺខ្លាំងអាចហើមមើលទៅអ្នកខ្លះឃើញគ្រាប់ ស្បែកពងមួយនេះឡើងក្រហមស្ទាបទៅរឹងហើយមានរោគសញ្ញាមួយចំនួនមកទៀតដោយគាត់ចង់ក្អួតចង្អោឬក៏ក្អួតតែម្ដងហ្នឹងបាទរោគសញ្ញាបន្ទាន់ចា៎លោកជំរាបដឹកបើតាមភាសារបស់លោកជំរាបដឹកបាញ់មិញរោគសញ្ញាដែលបង្កឲ្យមានការរមូលទៅលើពងស្វះនេះគឺជារោគសញ្ញាបន្ទាន់តើមានមូលហេតុអីដែរទៅដែលបង្កឲ្យមានការរមូលពងស្វះនេះកើតឡើងព្រៀងៗហ្នឹងគេហៅថាមូលហេតុដែលបង្កឲ្យមានការរមូលពងស្វះនេះ វាមិនមានអីជាជាក់លាក់ទេប៉ុន្តែវាមានបញ្ហាមួយចំនួនដែរដូចជាគាត់មានការប៉ះទង្គិចនៅតំបន់ពងស្វះហ្នឹងឬក៏មួយចំនួនទៀតគឺគាត់ធ្វើការបានន័យថាគាត់ធ្វើចលនាខ្លាំងវាធ្វើឲ្យមានការរមួលដែរតាមការសិក្សាមួយខ្ញុំឃើញមួយដែរវាតកតងទៅនឹងជំងឺតំណពុយគេហៅ family history វាអាចកើតមានប្រហែលជា10%ដែរហ្នឹងចំពោះគេរាប់3ចំនួនបានន័យថា ចំនួនទី 1 ចំនួនទី 2 ចំនួនទី 3 នោះអាចប្រឈមទៅនឹងការរមូលពងស្វះនឹងប្រហែលជា 10% ដែរក្រៅពីការប៉ះទង្គិចឬក៏ការធ្វើចលនាខ្លាំងតែចំពោះករណីនេះក៏បញ្ហានេះដែរតើគួរតែមានវិធីសាស្ត្រអ្វីទៅសម្រាប់បង្ការចា៎តែក្នុងការបង្ការបើសិនជាតកតងនឹង family history មិនថាវាតំណពូជមកអញ្ចឹងគឺវាបើសិនជាយើងដឹងហើយអ្នកជំងឺគាត់មានអារម្មណ៍ថាឈឺឬក៏អីអាហ្នឹងគេអាច ធ្វើបានថាគេវះដេអាហ្នឹងឲ្យភ្ជាប់ឲ្យហើយមួយទៀតយើងនឹងមូលហេតុវាបន្តប្រសំដូចជាការប៉ះទង្គិចអញ្ចឹងយើងប្រយ័ត្នធ្វើម៉េចកុំឲ្យមានការបុកទង្គិចនៅកន្លែងហ្នឹងទៅបើមិនជាយើងធ្វើចលនាខ្លាំងយើងព្យាយាមរកខោឬក៏អីស្លៀករឹបដើម្បីកុំឲ្យកន្លែងហ្នឹងវាមានគេហៅ space ចូលបញ្ជាក់ដល់ចំពោះការរមូលពងស្វះនេះតើអ្នកជំងឺគាត់នឹងទទួលបានផលលំបាកអីខ្លះដែរទៅចា៎តកតងទៅនឹងការរមូលពងស្វះនេះទៀតយើងគេហៅជំងឺមួយបន្ទាន់វាត្រូវការព្យាបាលគឺប៉ុណ្ណឹងជាមួយពេលវេលាតែម្ដងអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ចាប់ដើមឈឺ ចាប់ដើមនៅសុកសុកគាត់ចាប់ដើមឈឺឬក៏គាត់មានការប៉ះទង្គិចនៅតំបន់ពងស្វះរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់ឈឺខ្លាំងអាហ្នឹងឈឺខ្លាំងមែនតើហ្មងដែលគាត់មិនឈឺលេងៗណាឈឺខ្លាំងអញ្ចឹងគាត់ឆាប់ទៅកន្លែងដែលចិត្តគាត់ឬក៏ទៅរកគ្រូពេទ្យឯកទេសដើម្បីវាតម្លៃថាគាត់មានជំងឺហ្នឹងពិតមែនអត់អញ្ចឹងជំងឺហ្នឹងត្រូវប្រញាប់ប៉ុណ្ណឹងមួយពេលវេលាបើមិនជាយើងមកជួបគ្រូពេទ្យទាន់ពេលវេលាមុន10
khôi bóng xoan bà con nâng viên miền phía rồi tiệm chẳng còn ai về hỏi con nâng chia thòm nà bình. Bà xin chia viên lơ đọc bì màu nâng viên chôm nâng ca khôi hà sập hà sập. Vân tay bà xin chia viên chiên nó đón lơ hoặc bài buồn màu ấy chẳng ngạc ra này ca cắt bóng xoan nâng cháu cứ việc cục mình đàn. Nhưng nó bê đè con máu dương chì cục bét dương đợt vừa rồi bị cháy.
bà dân chỉ khi nông kể phở biện mùi tiết bà dân chỉ chư bông xoa nâng khlắng rô rô quý nị cháy ọt khớn có cái tiêm tì ao dương vẹt cả chìa bằng tôn này kể sốc chất ao dương vẹt khó chỉ chiên tục ao bông xoa nâng khôi bà dân chỉ vẹt tới khớn quạt rồi muốn nhưng chỉ bà tạm nâng bà dân chỉ ọt tế dương đề việc chuộp cho mùi nâng à bài bông dương vinh nâng tất hay tục việc vinh tế bà này thà sốc chất vẹt chỉ chiên ao khớn như mình khớn chỉ chiên tục ao việc khôi cả chào không chờ lâu vừa chạm đợt chạm với tao vừa sai lâu vừa chạm đợt đấy chừng người nít rốt sở nhà được ở cao chữ ba nó có thời ca thua cao thêm liêm đàng đâu hay bị sự tung chung nước ta cũng có hàng để quay thôn phòng đai sự mẹ bông bông bữa đó mà tay treo tổng hai ta ở chừng người nít cắt lan ở rừng từ lơ ở bậc thang lên đây được không chị tôi tới chừng người nít kê bị cắt lan chụp bù tại phía trở cứ không mấy pro chụp tung chị tới cứ kê vậy thà viên nơi chợ lọ pi dụng đọc pi để đọc phần vậy cho nắm cứ chia một phép chữ ngữ đại và chôm bên đấy không bị ảnh hưởng đến cả đại còn tha chờ lo ảnh hưởng đến cứ chia chữ ngữ đại và chôm khắng chữ chia crom mà nô đại và chôm đến chữ ngữ đến khắng như này chắc là một trăm đất tận lọt trong môn lúc ở bài mình thấy chắc là tha ở bài mình lúc một trăm đất các bạn ở miền bắc sang phong mai tha ở nơi về đại ở dương về cát chi chiến về cặp riêng riêng chi chiến kho chắc là được một trăm đất chả ai tại tôi chúng mình đang ở từ lớp bảy hai đi cả là mình đại bằng cỏ đến cao chín ba là tu cao và cao thêm thêm đấy cái ai thưa rồi bị đỉnh trai ban từ lớp năm tha ở mẹ chỉ người quận mình chỉ người đi ban đại được bên nào cốp chỉ người đó vậy chạm bắn đó cứ rồi bị đỉnh trai như này dương rồi khơi mù là hết dương chín ba cứ ở trong cổ đại của người ta trong này là một hết nữa như vậy chẳng là ca thưa rồi bị đỉnh trai bao viên ấy tăng pì ca xua nôm ca tiệp thưa tay với chất sang môi trường nuốn đại áo dương chiên từ đó áo râu vị dương ai đặt râu vị chay thay chỉ ca rụng muối phong xoa muối tiết cứ dương ai thưa râu vị chay tam eco sa nước miên bây giờ chỉ kì eco sa nước miên bây giờ chờ lơ cái hàng eco đục lỡ nè cái ai mơ từ sai chiêm thà từ sai chiêm đại vi rụng muối nứng vi ai nước miên là tập hiệp hồ chiêm màu chấm khoa phong xoa dương bàn này tê chẳng anh ấn chỉ riêng mùi bên đấy ở chợ sài gòn bảo sơn chỉ dương cái hơi dạng dịch clinic bên đấy dương thơ đâu mình chạy đòi cụp bẹt trùng niên cụp bẹt ai cái tay hái bảo sơn chỉ dương song sai hái cứ dương cụ tay về căn bị một toàn bộ tôi chủ nhiệm môn năng chẳng cứ vì phần năng mùi bể dương ai tốt khó khnề bị của mùi màu mà đọc máu atra này ca cắt khoa phong xoa năng atra này ca cắt ở tốt phong xoa năng cứ vì miền phía rồi này ca khó khnề cô xong đấy chờ này nè người cha là người chân đất ở nhung của mình thì ngồi với đây ở bên tay ở nhung chim để sấy tiếp đấy cho thang lên cây đài là bao bao là rất coi từ thom chỉ mùi năng ở phần hai hai nè bà dân chị ăn miên từ tu ăn cam chi ba lấy ai ở miên kho bà coi đây thì bà dân chị ăn chi ba tế viên năng rồi lùi của phong xoa nè group coi sẽ ca dương năng tầng ó bà dân chị ăn miên chim màu chấm thế cứ khô vậy chị tôi tới đôi mấy ban kia cầm nọt vô dẹp bay vào mũi máu cái lại nè cái đó bà sinh dọn bên chim tới châm lướt bị vào mũi máu cứ bị chôn nâng cả khối vậy chân ở trong chóng cứ thử tập chi ba tục tới bây giờ lùi tới ngay khối cung tập chi ba đó đó cha phải mình dân người ta ở đại thông cho mình nâng cao đồng một bông xoắn như người ta ở rốt sẽ nhá ca lang phim phim đằng đó hai ca chi ba có đồng đây ở từ tu ca chi ba phim phim một này và ta khi chưa tha cũng hai năm ôn đây cũng phải tăng thu sinh cao một thi bảo dương nó bay đi không đây có cho ta bớt dân chỉ phim phim bạn lắc tay dương cua tay bóng ca đặc biệt này nhưng tất cả các bạn sẽ bắt đầu chỉ cần đặt bạn tệ tôn nâng ca bóng ca tiết vì mình ca bóng ca từ lơ ca pa tổng kịch ca bóng ca từ lơ phơ lùm hạt pra nắng ở đây thà dương chỉ diêm xử lý pe ấy ở xong rốn cùng ở bên miền lùm hó miền space mẹ ở đầm bòn của bông xoa dương để vờ bàn kháng anh ấy ở vị trí mù là hạt mình tọp mình xong đây hay mù là hạt ở chạm bạch nó cứ việc lắp gạt đâm tham bảo vệ ấy hay miền mùi tiết khơi ca rất xa mùi tiết với tẹt tôn tình năng family history mà này thà một vọt nên ủ thọ thà chị ta bỏ cốt thlop miên chỉ người nằm tọ một tiết ở bọc bọc cốt chẳng đó cốt cốt chập đam miên là rằng thà ở bông xoa bọc cốt à chứ rư gãy chập màu bình đất bà dân chỉ dương rô khơi thà phù phổ bông xoa bà dương viên ở khăn khăn ông sức bày chẳng nơi khổ nâng mấy bàn vẹt ca lơ mà được tu tớ
Ủa, à, khó bố nó bị chọp cho mỗi nâng bài. Chẳng vì mình cả lại nó bị chọp bởi vì chẳng hạn á. Chẳng ở bộ phê chừng người đàn nhóm dễ thà tiết tôn family history nâng. Cứ có ớt miên à cả lại đã bị chọp đôi kia tụ tử nâng. Chẳng, cái này là bỏ môi nâng không làm hoa chẳng. Vì ớt miên chọp mình ấy vì nghề nâng rồi mùa là. Chẳng ở bộ sân dì nít. Dương à, vẻ cắt bà này thà mối vẻ cắt đầm bấy chị bán mối vẻ cắt đầm bấy cà phê bà này thà dương đề vía chọp cho mùi nắng kê miến dương ớt chân dương và cả là bọt thầm mấy mối chị phát đi mà tiếp bà này dương chọp vào đôi để kê miến chứ buồn mà nơi từ từ chẳng chẳng dương nắng chi về thi cà phê mùi này bà này nắng bà hai chị đọc phía rồi thế là cảm nhưng khơi nhập nông ca giật xa thầm mấy nắng con lùng chân đất trái khăn tên khăn cả bóng xa dạ bọc mai hay sư chụp lăng khăn tên tên lưu bởi tên bọc ngay ní cư ca rồng búa bóng xa chả hay ở bởi tên bọc ngay ní cư bị xa xa mẹ bóng bóng bởi rõ hay bởi xâm chìa bóng bóng cho chụp nâng rốt xa nhá ní cả ai kẹt tông chụp mùi nâng ở bình ti xâm đạp chứ bà anh thả phim miên bằng này vụt hà ở rốt xa nhá ní cả đã phim phim hay đồng có đồng đời ca ở miên ca về cách phim phim hôm nay hay ai ở tình mẹ thầm ông chụp mùi nâng ở bình ti xâm đạp chứ bà anh thả phim miết chụp mùi nâng lộ của chậm đốc to tàn bóng tới chả đây là tàn bởi cảm ơn thi bài diễn y hai lại đi chặt đây chỉ cảm ơn thi mui xin mời bộ mai bóng ôn tập đi chặt ai từ mẹ từ nón chúng mình luôn bị chậm rất chặt tam bị giải video khó lắm một chút to các bạn có thể ai lấy những từ tập từ sai bao lâu bị chậm đất để học nên tha ta luôn bị chậm đất như là mấy đại nam khi nhau từ căn bộ mai bóng ôn chỉ tập đi chặt chỉ trong một chớp nhung bên xa địch đấy tệ tôn từ nâng nhung mình về từ lơ tại chung ngữ caro mua khó phong qua nâng thế nhung về sờ rộp rúm nông cạn này ấy cả đó bà sân chỉ nơi sốc sốc bông mai bông ổn rồi gặp cồn muối miền ca chư chậm nơi đầm bòn phong xoan nâng liếm liếm chư khắng nơi đầu nhà này nhóm bàn điệp rộp hàng lơ nâng cua tai vô cột một bị nịch bà tua mình men chia chừng ngư rồi mua quả phong xoan có việc chia chừng ngư ấy phần tai bà sân chia chừng ngư rồi mua quả phong xoan nâng cứ dương a chập chia ba bàn toàn về liền chúng bà sinh gì có nơi sâu sâu có chấp đám chư khăn xếp tư rắn cùng một ẩn bộ dương dị tụ tớ dương chờ nó có tay nhà kênh hà chư khăn đá bình này nơi chư khăn qua trọc chư bình môn mà thế bình này vì mình nít có thỏm bá nạc lạc của cái tróm cái tròn mà đó là cứ vì dư bè dương ở đằng thật thử phương mà chun qua tiết kẻ bị cắt chồng chúng bà sinh gì máu toán ủ thờ thầy dương mà đó dương rô khơi nhỉ có chư chẳng dương rô khơi nhỉ vì là mùa này dương ai về hãy bảo vệ là cả rồi mua đang bảo thọ mà đào vĩnh hay dựng đề tròn ở việc chụp thì mấy ở bên miền cái tầm nói chụp của mọi người bị chôm là mua ngày khỏi tiền dựng thưa nắng cứ dựng mình men thưa tại khang ba tổng cái gì mà giờ hiện tiếng nắng cứ dựng đề chụp bài hỏi này của bên đây thằng quạt chia crom một nút đang bị chôm là ngày chân ngữ nè dựng dựng thử đề mình hiện tiếng ca pia của mọi vía rồi mua đài như này dương ở phơi tầm riêng mình hiện đang dương mùa hái màu dương bờ lìa bên mình thông đá dương đế dương đê mình chỉ hiện tiền đài thêm mấy ao viên sạch tiếp đầm bay ngay khỏi của màu viên mùa mình chỉ hiện tiền đài cho bạn mình đã khi ở bay mang lực trong đất bàn miền xa bạn cảm thấy cảm bong ôm chưa vừa rồi dương chả nhẹ tam tam tôi sơn cam thì phải dừng hai được số copy bây giờ đã khi thông đá đã tôn cho mình thì là bật ngay nhất cứ ca đồng mũi bằng sạch chả bây mình học nghề là nên đi khi ông thành viên chả bị cam thì phải dừng hai được số copy bây giờ cho mình lực trong đất xem mình hơi chả xong bà quân, xong chưa được liền.